objavljuje pesničke knjige, piše poeziju, jer on živi poeziju. Sveci u bolnici. U kutu snužden Luka, vrać. Evangelist, umotan u grubu, istanu, zakrpa plahtu. Knjigu stanja mršteći se lista. Neveselo dočekuje šihtu. Muči ga tuga, bez, strepnja, neverica, nema lekova, zavoja, ni krvi, ni vode, gaze. Jede nas gamat. Stiska nestašice. Satiru, nemoć i beznađe. Živi se gase. Nikolaj, pomozi! Luka moli. Daj brodovlje, šalji bolnička nosila. Zovi Zosima, Kozmu, Damjana. Gde su apostoli? Ni za ljutih vojni, brate moj, ne bi gore. Smrknut Nikolaj čutke pertla mrle ujedrila. Krcati su hodnici, nahranit će more.